Все, билигин таас тумус уонна киинэ туһунан кэпсэтиэхпит. Николай Алексеевич кытта бүчүгү бараатта, киһи тутталаатыбын да. Тигир саана оҕолорун Туох Николай Алексеевич этэр, мин генералбын дии, эһолаакка дии, хөп дии, элэдик мин иһиттим диэн батыр тигир сааҥҥа. Ну, туох дии, Скелет надо дии. Нэдиэ буолан скелет буллум дии. Хата буолбут киһи дии. Эн эппитиҥ мин иһиттим оҕордум дии. Онтон ата саллан кэлэ бу хаҥаластары кытта киһи улаханнык Оҕолор бу диэки кэллилэр иннигэ иннигэ олорон. Онука хаҥаластар үгэстэрэ суох диэн. Уратылар баран биир хаҕына гынан баран биир үгэммит, сыынаммыт, толоргаспыт, эстилэр, бардыбыт, кэллибит. Билэ күккэлы хаҥаластар барар суоллара биллэр, төннөр суоллара биллибэт диэн. Токудаабаттар ханан хаһан төннүөхтаахпыт суох игин диэн. Онно буоллаҕына тоҕо дэҕэттэн бары таах тумуһаах такыр диэччибит. Таах тумуһаах бара дьоннор бигитин уҥуҥ эрэ. Аахпатахтар дии. Телефоны кытта билсибитим ыраатта, бастаан тойон кыл инниттэн буолла да. А, сериал, маны ыллык иһин сериал иһин амнаатар сэбэн иһин табаарыстарын буллааны. Торо маны билсиһэн билсиһэн ахан билсибиппин биллибэт диэбит тыллы. Бу тойон кыл уһуллубута балтараа сыл быһа дуу, 2 сыл быһа дуу ол соҕотох мастары көрдөөн сиэнэ көрүгүн буолан тырытаарбыта кэлбэги буолан хата Москваны кэлбиппит бу турар бу турар диэбит тыллы. Онтон ол булан баран бэйэбит уолбут ким Эдуард Новиков уһуллаҕа дии Дуба уонна Саргы Скрябин биһи туохпут үөрэнээччибит экспедицияҕа биһиги кытта сылдьыбыта. Хара күһүнэн бэйэтэ художник кино буолбута, кимтэн да ыйыппакка баран аны киирэ аахпыт этэ. Ол аҕана буоллаҕына культураҕа 10 миэстэни көрбүттэр, Туох диэн туора должностной место курдук да. Мына баһыгын анаата побулаан ылбаттар экзаменнан ылаллар. Биһиги кызбыт бэйэтэ тиийэн баран кирэ хаалбыт этэ. Олох туоратта. Кини буолла бу экспедиция иһиллэригэр ким Макаров Федот диэн билээн барда художник. Ойуускайы тохтаабыта. Ол биһиги таһын бердэ ол туохха экспедицияҕа уна харгыны уонна хас да онон тохтаата кайбыттара. Ол күнүгэр кини буолар. Художник кино буолар, бастакы дипломированный. Билигин бутта Москваҕа баар истибиккит буолуот да. Кини элбэҕи киллэр диэтэ саха киинэтигэр тоҕо диэххэ урут биһи туох баарынан натуры ампаар буола ампаары ампаары көргө сатаан тоттан биир тылларын оҥороллор хайыыллар уонна ханан туруохтаан иҥнэхтээн барыта оҥоһуллар буоллаах. Уонна Иннокентий Кеша ким диэн Сивцев. Ага, Сивцев кэлбитэ туох звукооператор. Ол иҥэринэ звукооператорына эмиэ мөлтөх. Звукорежиссер эн звукорежиссер аха. Тоҕо диэхэ саха киинэтэ тугунан музыканттан Музыканнарбыт күүстээхтэр отто быһа тардаллахпыт иһин киирсиэхпитин сөп, оттон анаан-минээн туттарыы игин луугун оҥорооһун, хаар хамсааһына, туохтааһына игин диэн ити икки эдэр дьоннор улахан хамсааһын оҥорбуттара. Оттон юга кэлэр үс буолаллар. Саха киинэ таһайыытын этэбин. Урут буолан кылла хайдах сурук уһулаһытахпыт дии. Онно ол маспытын аата булан бараммыт оттон Ыстапаан Эти уол хагатын гитара аҕыйах баара. Хатан кэпсээбэт туох хайдах туттуох туһунан оҕолорун биирим. Эһин харахпар көрдүм аны тэҥҥэ кырдьыбыт тэҥкэ киһи. Тоҕо икки сыллаахха ааппыт эбиппин уонна сөҕүрүйбүт эбиппин. Бу туһунан отой тугар биллэрбит эбиппин. Аа, ол эбит туу диэбит дьэ ким өйдөөн туохтан Ыстапаан барсыыһык диэн. Ыстапаан була биһиэхэ ол уол куттеҥҥэ аманаатар дипломнай үлэтигэр да. Уһуллубута. Ол онно онтон алаты билсэр буоллаҕым. Дьэ бу кини барсара битэ харахпар туохтаан дьону хара күспүттэн кэриэтэ туохка дөппөкө да хаһыйбыта. Покровскайга Покровскайга бүтэрсэн. Дьон уһуллубута, ити киинэ буоллаҕына үөрэнээччибит киэн туттабыт, киинэҕэ сыһыаннаахпыт диэн туох буоллаҕа итин өйдөбүл киирдэҕэ дии. Манна хотойу туохха уһулбуттара Киргизияҕа. Манна зоопаркаттан ылан биһи ол иҥин уһулан уһулбут иһин үөрүйэхпит гынан баран эт утарса хатаабатам. Аата Киргизияны баран көрөн кэлиннэр диир көрбүт. Бардахтара үөрүү көтүү туох буоллаа дии. Онон ити ити киинэ олус үчүгэй. Иннэ биллэн турар саха көрөөччүтэ хаамай туох. Кытаанах уоннаттан өйдөҕүмсүйэ сатыыр, туохтуу сатыыр, туох тугун була сатыыр, туох сыһыалааҕын сыһыалааҕын булларан оо мин олох курутуурбу кинилэрдээх диэбит курдук. Саха киһитэ осенан бэйэтэ киинэ уһулан наһаа баҕарар. Ону уһула бардаххына сахалар олох көрөн баран тураллар хайдах уһулун мин инник уһулуом этэ диэн. Аа нуучалар да табахтар табахтар диир. Баттар олох. Онон ти саха тугар баар, иһигэр баар. Маннык туохтаах диэн. Уһулуохтаах. Толоҥхоттон тахсар быһыылаах. Онон тол киинэ уһуллан киинэ күүскэ таҕыстаҕа дии бастаан туран сылтахха, оттон ол иккис киинэҕэ мин кыттыспатаҕым. Биллэн турар гынан баран артыыһым оонньоон үөрүү-көтүү бөҕө. Онтон таах уһулбуттар үһү диэн Николай Алексеевич билбэккэ аһылаабат да. Кэлэннэр итэ хатаабыттар эһэ уһулбаппын диир. Тоҕо диэн киһи айымньытын харыстыыр, ханна уһулаллара биллибэт буолла. Кини бэйэтэ туспа көрүүлээх буолла уонна ис хоһооно билээт кепохол барар, кэлэр, туохтуур, чуосанан кытаанахтардаах. Гынан баран били ис хоһоонун олох кылгастык гынан киллэрэргэ суолта баар буоллаҕа. Да, ол онно Дьонтон Нина уһулунна, онтон туран мин Николай Алексеевичка хайа да көрдөрүөххэ наада диибин. Көрүөхтээх буолуо, кини кини айымньытынан буолуо да. Ону Любалаах бары уһутараллар, туох диир буолла. Куттал буолла кырдьык, вот да. Авторга көрдөрөр. Дьон кыһын ортотугар тохсунньу ортото этэ. Маннык телевизорга баран көрбүппүт. Николай Алексеевич үөрбүтүттэн бары үөрэн хааллылар. Люба анааты барахсан бараннар ыраах олороллор буолар. Дьэ, оттон кэпсэтии ипсэтии туох өйдөкүннүк хатаммыт эбит диэн. Һуу, диэн бара сылдьаа дии. Тоҕо диэхэ оттон саха быһыытынан инник автор иһин көрүөхтээх туохтуохтаах. Онон барыта үчүгэй, итиинэ үчүгэй барда. Итиинэ итиинэ Эмиэ олус күүстээх киинэ туох эрэттэн буота күүстээҕинэн буота сиринэн. Сири ким диэн этэй? Найба. Онно Найбаҕа эрдэ ким тиийбит дии? Били розовый кыччалыгар ыклаах уол. Аял. Ага. Аял диэн билэр били мой хотон свеч диэн ыллыыр Ага. Ол киини диэн кытта этэр. Мин режиссер буолуохпун баҕарабын. Аа, мин ахаргын режиссер буолар. Биһиги хараан буолла. Хата истэр баайы. Күнү быһа күтэртим. Деситаа буолар. Китим аан бастаан баран наатах документальный уһулбута да. Ага. Оны тиэн уһулбут, буурҕа түспүт, аманаатар Сементон улахан оператор буолла. Ыланнар буурҕаны уһулаан бүттэ. Ол киниэтэ билигин аатын күнү кэлиэ. Биһиги көрөр да. Ол киниэтэ. Ол ол кэлин ол деген буланы туох туһунан. Эмиэ эринэ киинэни уһулан эмиэ көртөнөр. Аманаатаптар диэн уһулан биэрбиттэр, хайаабыттар. Бу манна эмиэ биһиги билбитигэр кэлэннэр нөҥүө иһигэр киинэ уһулуннаҕына алгыстанар аны дэҥэ. Манна куталаах диэһингэ уһулбуттара. Таа биир ол киинэ аатыран аатын билэ бараан ону киһи үһүтэлээстэр. Хаһан киинэ намырыр бараабыт киинээн кэлэн көрдөрөр дииллэр. Олох бүтэ аалар дии. Аты фестивалларга иһиллэрэ көстөр туохтуур. Онон туох саха киинэтэ философията ис хоһооно ханнык баар баҕалаах киһини таһаарар кыахтаах диэн. Ити курдук, кылгас киирии тыл. Дьэ оҕолор, киһи була билин оҕолорго анааммыт бу биэс конференция ыытаарынан оҕолор эһиэхэ бүгүн алдьархай улахан дьоллоох күн тосхойдо. Биһиги бу Николай Алексеевич Лугинов таас көмүс сэһэнин тохсус, онус, 15 кылаастарбара аахтыбыт, ырыттыбыт. Оҕолор алдьархай эргээтилэр. Дьэ бу сюжетын талаллыыта мин ити алдьархай эргээтилэр олох хойукка дылы кульминациятын олох тутан олордо. Тардан, тардыстан олордулар. Онон бу киин бу таас тумус сэһэмньигэр олоҕуран мин үрдүбэр күн хаһан да киирбэт диэн киинэ оҥоруйда 2019 сыллаахха. Режиссера буолара Любовь Борисова. Суруйууну оонньообут Степан Дмитриевич буолара. Онон эһиэхэ бүгүн дьол оҕолор, дьол түгэнэ. Онтуккутун олох сыыһа-халты туппаккаҕыт, бу баар дьону кыттары сэһэргэһэн хаалыҥ. Ити удьуор киинэ курдук улаатан бараҥҥыт, эбээ-эһээ буолан олороҥҥут дьоҥҥутугар кэпсиэххит. Мин манна улуу дьону кытта олороммун кэпсэппитим, сэһэргэспитим. Онон дьэ, кытаатыҥ, кыттан иһиҥ. Оттон бу киинэ туһунан Любовь бэйэҥ кэпсиирин буолуой? Ханна наһаа элбэх бириэмийэни ылбыта. Төрдүөн биирис Аан дойдутааҕы Московскай кинофестивальга оҕолор. Эрдэтээҥҥи сылга Тойон кыл киинэ сүрүн бирииһи ылбыта. Онтон иккис сылыгар 2019 сыл олоҕ сыллаахха бу киинэ көрөөччү биһирэбилин ылбыта. Эмиэ ол же улахан аан дойдутааҕы Московскай кинофестиваль. Чэ кытаатын. Ыйытыы бэлэмнээн кэлбиккит оҕолор. Ыйытыы ыйытыыгытын бастакы куругутун устук буолааччы бастакынан биэрэр. Ким хаамай хорсунун? Айымньыта уонна киинэ маарыннаһаллар да, киинэни көрбүккүт да. Майгыннаһаллар да, ис хоһооно. Кинини көрбүппүт биһи манна эмиэ кулуупка. Аха, бу туох айар бөлөҕүн кытары көрсүбүппүт. Атында диэн теплоход буолла. Чэрэ олор кытаатан. Билэбин ыгым, онон кытаатан кыттан. Егор Чычахов ыйытыылааҕа диэн. Чэрэ Егор, ойон турun. Александр Александрович уола бар. Тур. 11 класс биир класс үөрэнээччитэ. Толкуйдалаахпын биир гынан хайдах эһи миигин хайаан ити киинэни уһуургун? Хайаан да хайаан. Толкуйдаан да. А, ити киинэни уһулуом диэн хана хайдах киирбитэй диэн. Бу тойон кылык дэмэ градуста бу үс киинэ сиэтиһэр дылы диэки Тойон кыыл киинэн устабыт уонна Москваҕа баран гран-при ылан кэбиһэбит. Бэйэбит да үгэстии санаабыт соһуччу да. Ону Москваҕа сылдьан арай Степан Дмитриевичтыын прямой эфирдыыбыт биирдэ кэлэр буолуйаҕын биирдэ. Ону күндү Москваҕа. Дьэ бу Степан Владимирович инди Киһи олох блогер курдук. Кэпсээ кэпсээ. Уонна фестивальга ытаннар публика жюрилар даҕаны көрөөччүлэр даҕаны олох Степан киирдэрэ бары дииллэр олох. Вы кто диэки кэллэр диэки. Онно тугара хаҥырдара олох с придыханием астына-астына истэллэр. Толя хайдах харизмалаах киһи диэн Степаҥҥа анаан сценарий күнүөххэ сэргэ хомуйбут диэн ханаан киирбитэ. Уонна ол апрельгэ этэ Апрельга Москваҕа сылдьабыт, Крисловы. Уонна төттөрү кэлэн баран Саха фильмигэр мунньах буолар худсовет бачча кыайбычча срочно быйыл туохтан тустуохха диэн апрельден уже хойут буоллааччы. Кырдьык кэлик идея хайыахсон кыра хаччылаах чувствов буоллай. Кыра хаччылаах аҕыйах киһилээх желательно икки артыыстаах просто оннук этэ ону. Ону кинилэр саха фильм үлэһиттэр бэйэлэр хамнастарга үлэлиир. Аманатов уже ол документалканы уста сылдьар булун улууһугар хотуттан уонна наһаа үчүгэй локация бар онно баран кинилэр суохха диэн начаас үчүгэйдик ол иһин Ыксаан, короче, бүгүн улууһугар маннык морелаах тылыгар икки киһилээх тоҕом киинэ тастуох идея наада диэн худсоветка ол ким баҕар бары идеялаах диэхтаах. Ол хаҕаны мен режиссер буолбара. Надо продюсер диэн Онно бары идеялаах кэллим, МСК мунньахха. Онно тура-тура кэпсээтим. Ол иннигэр ким директорбит Шадрин бу таас бу аахар диэн маннык баҕар идеялыаҥ диэн Кинигэни поцелуйдаабыт. Аны сокуон ааҕар эбит диэн видео буотугар. Үһү диэн. Икки киһилээх үһү. Аахтым оны структуратын наһаа устук. Оны бескелге киһи бары хас киһи дьылҕата хатаммат эбит диэн. Эт хох хох деп барабын хаякы. Ону ол идеята күннү куртахпына ол эдэр уол туһунан аныгы кэмҥэ чэпчэки буоларын курдук аныгы кэмҥэ устуохханаан диэн историческай киинэ устулаах буолуохтаах. Ол иһин түргэнник устарга аныгы кэмҥэ устуохханаан диэн буолбута. Ону ол күннү куртахпына тахсына ол таас тумус Сойбол оҕонньор дулҕата ньиргиргиирэ турар киирэ турар барбат. Ол иһин маннык ол атын историятын кытта маннык хайаан хаалла. Хаалла. Онно ол көрдүм киинэни онно ылан синопсис проект көбүстүм. Онно ол худсоветка мин диэбин толкуйу Оны хитэри ол сценарийга көрүллүбүт, сценарий көрүллүбүт. Чувачча көрүллүбүтэ устар кэбистин. Режиссер буолан хаалын аҕаска. Уонна ламбардыбыт да устан кэбистибит. Хотя ламбарды чэпчэки баҕайыта. Түргэн-түргэн чэпчэки баҕайы Ол майка оннук задание кэлэр. Хайын устуруйабыт. Уонна августка баран устаахыбыт. Оннук чэпчэки баайдык түргэн баҕайытык табыллыбыт проект уонна ол киинэбит табыллан ол фестиваль баҕана сылдьан уонна түмүгэр эмиэ манна ой оскуола кэлэн киинэ көрдөрөбүт уонна ол көрөөччүлэри кытта эмиэ манна билсиһии хааскаҕа түһүү буолар онно ол хаамыы бүтэһик хааска киинэ Александр буолар Ону Прокопий Иванович эмиэ этэр, арайын көрөр бу киинэ буллара буолбут диэн типа ону көрбүтүм арай били сиэгэ Ону куоракка таайан мин уже ол иккис киинэ идеята киирэр Иван Попов уонна Степан Березеков историяларын хаастарынан ханаан көрбүтүм арай уонна ол киинэ устара илбиннен идея ол иһин бу үс киинэ мунньахтар Бүгүн эмиэ артыыс көрдүк кэлбитэ. Дьэ, итинтик көрүү. О, Егор, спасибо. Марьяна. Николай Алексеевич Куйкулаппын. Хас биирдии киһи бэйэтэ музалаах буолар. Түнэһиги музаҕа кими Муза муза. Киһи барыта музалаах. Хас биирдии эр киһи бэйэтэ музалаах буолар дии. Онтон эһиги бэйэҕит музаҕа кими эбэтэр Хас биирдии айар киһи барыта музалаах диye öyle ийэтэ музам хайдаҕый диэту. Олар ити муза диэн Араанынан этэллэр быһыылаах. Конечно, улахан үлэ булгу туора иккиһин дөбөтө икки иҥин туора абааһы диэтэххэ абааһы диэтэххэ айыы биир баар Ону киһи бэйэтэ билбэтинэн оҥорон кэбиһэр үксүн. Бэйэҥ билбэккинэн. Ити билигин бу билигин бу урукку иһиттим. Наһаа үчүгэй идиэйэни. Люба сыһыаннаах ити кини кэпсээни бу киинэтэ эҥинэ. Мээнэхпар итини олох үчүгэйдик Никайдаахха наада уонна итиннэ наһаа элбэх идиэйэ заложена. Только ол эрэ кини идиэйэни оҥорбут киһи миэстэтин аатын ааттаан иҥинээн инниккини бииргэ үлэлиир курдук оҥоруохха наада. Дедимин иһиэхэ бу маны этиэн түһэрээти. Бу оҕо баар дии оҕо. Оҕо бу бэйэтин олоҕо. Уруккуну эһэтигэр иитиллибэтэх, эбэтигэр иитиллибэтэх оҕо олох чороҥ соҕотох бу маннык. Олох куутсай итэҕэс. Оттон эһэлээх, эбэлээх оҕо эбэтэр таайдардаах. элбэх баай эдьиийдэрдээх оҕо буоллаҕына кэннигэр наһаа элбэх информационнай туох баар буолар. Кини кэннигэр, ону кини сааһын тухары илдьэ Оччоҕуна кини уонна инникитигэр буоллаҕына кини улахан ситэр киһи буолуутугар бу барыта бүтүннүү кини олоҕун быдан таһынан кини киһи олоҕо диэн бу кэйкээн буолла өйүн дууһаттан ылан баран кини бион эрэһин уһун үйэлээх киһи олорор. Ол онно буоллаҕына ол кэмҥэ бу кини эһэтиттэн ылбыт опыта, эбэтиттэн ылбыт опыта, таайдара, эдьиийдэрэ эппиттэрэ бүтүннүүтэ тус-туһунан информационнай туох буолан Хонуу буолан кинини толорон биэрэр. Ээ, били эдьиийим инньэ диэбитэ ээ диэн. Миигин холобура дьылҕабын туохтаабыт эдьиийдэрим наар мөҕөллөр этэ. Олох тугу да гымматах дьэ бу уолбуччайан. Дьэ сирэн кыргыттар эйигин кэһэтиэхтэрэ. Дьэ кыргыттарга киирэн биэрэрэ буолуо бу уол Мен оҕо буоллаҕым диэн, туох мин ол кыргыттартан туох опасность баар Ол иһин кэнники туохтаан баран наар бу дьахтартан сэрэнэр. Дьахтартан туох эрэ куһаҕан кэлиэҕэ. Дьахтар ону тоҕотун билбэппин. Бу аныаха диэри билигин эрэ дьэ сабаҕалаан өйдөөн. Эрэбин. Эдьиийдэрим наар миигин дьэ буола быччаччы көрөн дьэһэрэн олох дэһэн диэн. Оннук иитэллэр. Холобур ити түгэн. Аны таайдарым өттүттэн, убайдарым өттүттэн эмиэ тустуһунан, тустуһунан миэхэ сыһыаннара. Ол барыта билигин тиллэн кэлэн эрэр. Дьэ кэлэн. Икки баҕар. Оттон ийэм аҕам эбэм иитиитигэр олох туспа, туох баар өйбүн санаабын суруйар үлэбэр партнер формулюрдаах. Онтон бу кэнники өттө буолан ити Прокопай кэпсээбит этэ. Бу барыта киһи бу маны барыта холбоотоҕуна оччо оччоҕуна эрэ киһи ситэри олохтоох ситэри өйдөөх санаалаах киһи буолан тахсар. Ол курдук норуот эмиэ. Бу норуокка буолар бу Люба курдук дьоннор кини иһигэр киирэн, хаартыска иһигэр киирэн, ону тилиннэрэн, хамсатан. Бу наһаа элбэх биһиги историябытын таһааран таһаарыы. Прокопий быларын наһаа үчүгэйдик ити бүгүн киинэтигэр наһаа элбэҕи кэпсээтэ. Ити мастар тустарынаан иҥин. Ону онно иҥэн киирдэххэ биһи олохпут историята, биһи норуоппут историята наһаа элбэхтик тиллэн кэлэр. Уонна Биһиги сэбиэскэй кэмҥэ, үчүгэй кэмҥэ үөскээбит дьоммут, биһиги саастаах дьоммут. Ол гынан баран олох өйдөөбөт эбиппит Дьиэ кэлэн өйдөөбүт олохпутун. Ону дьэ миигин инньэ диэбитэ диэн эһиги хаһан эрэ эһиги өйдүүгүт ыраах. Биһиги сэбиэскэй кэмҥэ наһаа үчүгэйдик олоробут. Тоҕо үчүгэй олорбут олохпут Дьэ холобура бырааска сылдьаҕын ким ким эрэ тугар ыарыйдаах бар сүүрэн тиийэн ыйытаҕын уочараттаах буолар буоламмыт иһин биир ол гынан баран барыта босхо Биһи буоллаҕына атын сиргэ бу босхотун билбэппит. Босхо буолуохтааҕын курдук өссө быраастар ону куһаҕаттан өссө үөхсэҕин. Оттон Билигин хайдах эбитий аан дойдуга? Аан дойдуга бырааска тиийдэххинэ, тарбаҕын ыдьыбыт буоллаҕына, олох эппэттэр онно. Уонча бырааһы барытын эккирэтэн, барыттан кэлбитин кэнниттэн консилиумнаан да биирдэ эйиэхэ бу бааһынан сотун оччоҕуна Аны онуоха диэри уон бырааһын кэлиэрин тыһыынчаттан тахха доллар. Биирдии бырааһын сүүстэн тахха доллар, полтора сүүстэн доллар. Бу маны санаан көрүнэн. Ол аата киһиэхэ сыһыан хайдаҕай? Биһиги ол ону билбэппит. Билигин ону билигин тутар уонна сибилигин өйдөөн көрдөххө биһиги курдук үчүгэйдик олорор норуот олох суох. Адьас ханна да. Уонна биһи бала хайдах ханнык туох дьаам бүтүн наһаа үчүгэй. Оннооҕор уулуссаларын шампуньна уйаллар үһү. Манна бадараана олоробут. Онтон толкуйдаан көрбүппүт. Саамай үчүгэй бадараана Бу дьабарайдаан да буолла. Аан дойдуга маннык үчүгэй бадараана куһаҕан сирдээх сир суох эбит. Ол гынан баран маннык үчүгэй астаах үөллээх. Аан дойду аһы аһы үөлэ бүтүннүүтэ атыраабат дииллэр. Ама да буолтун иһин туох да үрдээх маанытык дьэ улахан байтарыаккаҕа ууран аҕалаллар. Оттон биһиги балар биһи ону көрөн, оттон биһи наһаа топпут дьоннор көрөн улахан баайы приемнарга сылдьан оо дьэ киһи сиир аһа дуу сиэбэт аһа дуу диэн. Ити мин эттим батта бу ол бу күн күнү мааныны көрөн баран олорон өссө халлыгына оо дьэ бу тугу тугу киһи аһыыр аһын аһаҕаллар да аһаабат аһын аҕаллар барыта үөн хамсаабат Онно. Онон мин туох диэн этиэхпин баҕарабын. Бу Прокопай наһаа улахан ити дьыаланы бу киинэ оҥоһуллуутугар иһиттигит батта билигин сквозь. Даже артистар подбордарыгар. Наһаа баҕай кини этэн итинник күнүөҕэй маннык күнүөҕэй. Оттон артыыс диэн уһуллар киһи диэн олох кылаабынай биир кылаабынай. Артыыһа олох кини сэбэрэтэ нууччалыы арааны киинин баарбыт. Наһаа үчүгэй сэбэрэлээх наар. Ол сэбэрэ мээнэ туохтаммат кэлбэт мээнэ кими баҕар атын киһи ол атын образа. Ону көрөр дьоннор бу иҥэн-тоҥон көрөр дьоннор онон итинэн дьарыктаналлар быһыылаах. Онон дьэ олор эһиги ити бу мин ити бүгүн эппиппин дьэ баһаалыста көрөн эһиги эбэҕит, эһэҕит үөрэҕэ эдьиийдэргит, убайдаргыт тыллара эһиги олоххутун байытыах тустаах. Оччо киһи эһиги онтон ордон Уонна ити дьэ хаамай биирэй дьэ эһиги Саамай үчүгэй дойдуга судаарыстыба быһыытынан олорор эбиппит. Биһи бу ас киэҥин-куоҥун, соҕуруу барарбар соҕуруу баар. Илин барарбар илин баар. Оттон туох быһыытынан саха иһинэ буоллаҕына саамай куһаҕан оо дьэ баҕайылар булан-булан дьэ дойду оҥостон олоробут ээ. Кыһын тоҕо билээри гынабыт, сайын уһан билээри. Ана үчүгэй Кимээйи киһи тугу сайын килиэбэр ылыыбын. Арыылаан баран айахпытыгар тиэрдиэхпитигэр бүтүннүү кэлэн кумаар кэлэн бүтүннүү барыта хамсыыр. Оны хайыҥый отту хүннэҥҥин оттон сиргэлэҥҥин биир ыллаххына кэлэн түстү. Ол хамсаппын да сиэн Арай ону сиргэнэр дьоннор көрдүннэр омуктар ону таныллыннар куруук планом ол эн мөхсөһөллөр тугу кумаарын арыыга мөхсөһөллөр эрийдээҕэ сибилай сиэн кэбиһэргэ кырдьык киһи сиргэниэх курдук ол хайыахпын оннук биолокпут оннук ол сайын Ол гынан баран бу Саха сирэ Арассыыйаҕа мин саныахпар саамай ыраас, саамай үчүгэй. Тугунан ырааһын үчүгэй диэн. Тымныы, бион кыраадыска тоҥмут ас туох даҕаны туга суох. Биир да вируһа суох, туга да суох. Оннооҕор бу Иркутскай диэки, Красноярскай диэки эксперименнэр ол туһунан эппэттэр, бисээккэ уһуйбаттар. Онно балыгыҥҥа бартын буһаран сиэхтааххын. Бартын тоҕо буһаран сиирин, хайдах буолбут киһи буһаран сиирин тоҥнуу иһиэбэккин, молосуол оҥорон сиэбэккин, молосуол оҥордоххуна онно туора хамсыы сылдьаллар баар буолуохтарын сөп искэр. Оттон биһиэхэ була оннук суох. Ол иһин дьэ биһи тампапытынан буһаран да иһиибит, ситэриин да иһиибит. Онон биһи дойдубут саамай үчүгэй дойду. Онон ол туһунан наһаа кэпсээмэҥ дьонно. Былыр оҕонньотторго оҕолору күлэллэр этэ. Туохха бу наһаа бырдахтаах мин дьэ оҕо тыын буоллаҕа дьэ Бырдаҕа оҕобалар эҥин үүрэн ыытан, манна хоту үүрэн бараннар, атын үчүгэй дьоннор манна кэлэ кэлэн олорор этилэр. Ол буолма. Хата бырдах баар буолан ким да сиргинэн кэлбэт. Оннук били оҕо диэбиттэ кэлбит. Дьэ итинник билэтэрим. Үтүө күнүнэн мин балана тоох ыйытыылаахпын. Бу эһи кыра сылдьан суруйааччы буолуом дии саныыр этигит дуу? Өссө буоллаҕына, тоох таас тумуһу суруйан баран толкуйдуу сылдьыбыккыт туманнык то экранизация ин киинэ ин тахсыа диэн. Онно буоллаҕына киинэни көрөн баран сөбүлээбиккит то маны то аныгылыы уһуллубутун. Туох оҕо сылдьан суох боҕо буоллаҕа дии. Оҕо сылдьан ханта суруйааччы. Суруйааччы диэн тугун да билбэт. Кинигэни ааҕар, иһин кыраҕан ол гыммат. Суруйааччыны хаһан да тыыннаах суруйааччыны көрбөтөх. Биһиги тыаҕа олох кэбээйи түгэҕэ Онон олох ол туһунан өйгө оҕо. Оттон таас тумуу суруйан баран ол бу киинэ буола иһинде тугу да толкуйдаабат буолла, билбэт буолла. Кэнники турар, уһун киэҥэ хамаабат, утарынан кэллэ да. Уонна ол таас тумуу итинник толкуйдаан таһаарбытым буолта. Ханна эрэ Суруйааччы литература эргэ улахан айымньы ханна эрэ баар. Ол баары эн тилиннэрэн суруйар курдук. Оннук ханыгын. Баара. Ханна эрэ ханна эрэ салгыҥҥа баара. Ханна эрэ баар олоҕу уларынан үчүгэйдик көрдөрдөххүнэ оччоҕуна дьэ үчүгэй айымньы буолбатах. Оттон эн бэйэҥ тус бэйэҥ ону оҥорон суруйууҥ буолбатах. Хайдах хайдах Тойболу туох киһитэ толкуйдуоҕай? Дьиҥэр тойбол диэн баар киһи. Суйан. Суйа диэн баар киһи. Тойбол диэн ити тойбол. Дьиҥэр аата суйа диэн. Барыта баар диэннэр. Бүтүннүү дыҥнаах диэннэр. Оттон киэсэ диэн ити уустук баайа диэти барыта люба. Ити мына буоллаҕына суох дии. Киэсэ уонна суйа. Суйа буоллаҕына тугу да суох туохтан да куттаммат. Тойон кэллин бардыктааммат кини. Только ол тойон кэлэн киэсэ эрэйдээҕи устан кээстэҕинэ кини олоҕо түһэр диир. Ол иһин дьэ барыттан куттанар. Киэсэни устан кээйиэхтэрэ. Бу икки улахан балык туппутун буоллаҕына бу киэсэ мэрэйдээҕи маны устан кээйиэхтэрэ. Киэсэ уһунна Киэсэни үрдүлэр бүттэ кини олох түөрэҥнии түһэр. Ким да кинини уҥуох туппат манна. Кини иэдээн. Ол коллизия баар дии Ол коллизия киирбит Люба ити наһаа үчүгэйбэт ити оҕону итинник туохтуура. Биллэн турар, конечно, мин тугунан көрдүм даҕаны сразу иҥэн-тоҥон дьиҥнээх устуу буоллаҕа дии. Куорат оҕотун Куорат оҕото ити майгыта уларыйара, сыһыйара, иҥинниирэ барыттан наһаа продуманнай наһаа үчүгэй. Бу эһэ курдук оҕолор. Уонна бириэмэ диэн наһаа түргэнник ааһар. Эһиги бу бэрт соторуттан улахан киһи буолан тугу эмэ олоххо сыал туруорунан бу Прокопай үөрэнээччилэрэ ити наукаҕа эҥҥэ баран уонна киһи наукаҕа барбыт киһи наһаа наукаҕа эрэ диэн бардах онтон туох барар буолан таххыттарын сөп буолар бэрт да барар экологияны сөп онон ити эһиги туох кыбалаары дьэ оҕолор олоххо кылаабынай кимий олоххо кылаабынай бу Оҕо буолбатах, эбэтэр спортсмен буолбатах главное. Главное учуутал эбэтэр тренер. Өскөтүн мин уруккуттан этэбин ким Коркин баар. Коркин хас сыллаахха бүтэрэн кэлэрин кини 60 сыл арый иннигэр да биоҕа хаскада. Онно арай Камчатка кыыһын ойоҕолоон онно баран хаалбыта эбитэ буолла. Ийэ олимпийскай чемпионнары атын тренер таһаарыа этэ дуо? Оо, хантан таххыатларын Камчаткаттан таһаарыа этэ кини булан. Оннук. Ким Гоголев кэргэнэ Камчатка эти. Сааскы. Вот. Оннук курдук дьахтары, дьэргэлбит дьахтары аҕалбыта бу дьоҕурда. Атын ситуация. Онон хаамай учууталтан болҕомтону уруоххана. Учуутал оҕоттон пластилин буолла, оттон тугу баар. Тугу баар. Оҕонно сөп түбэстэҕинэ. Только кылаабынай учуутал формируется. Онон учууталларгытыгар наһаа бэриниилээх, наһаа махталлаах уонна наһаа иҥэн-тоҥон өйдүүр буолуй. Уонна өйдүү сатааһын дьэ маннык. 20-30 сылынан ээ инньэ диэбитэ Борокуоппай инньэ диэбит учууталбыт диэн сааһынан баран ол баар сорох кини этиитин өйдүүр. Үөрэх диэн ол олорбут. Ол ол онон киһи наһаа байар, өйдөөх хаалар, оҕо памята наһаа сиэккэй наһаа Эһэ өйдүүр буолар. Онон утарыннан өйдөөһүн диэ биир, оттон кэтэҕинэн өйдөөһүн улахан. Ол иһин холобура оскуола оҕото троечник эбэтэр дэнэһии үөрэнэр, онтон арай туох буолуо кэнники ситиһии буолар. Ол утарыннан түргэнник өйдөөбүт, түргэнник эппиэттээбит оҕоҥо отличник. Онтон олоххо ситиһиитэ ортолор буолар. Онон тиити үрдээх уустук диэн. Уонна мин бэйэм ити Прокопай Ити бүгүн киинэтин Люба эмиэ ити иҥэн тоҕон көрүөн наада этэ. Итиннэ наһаа элбэх туох баар. Наһаа элбэх идея баар, наһаа дириҥ санаалар бааллар. Уонна подтекст диэн, подсознание, подтекст диэн элбэх туох баар. Искусство барыта онтон төрүүр. Николай Алексеевич туох таас тумус буоллаҕына аан бастаан оттон ханнык баар киинэ дьоллоох киинэ буолла фестивальга толкайдар вот да. Ол диэхэ дьон барыта көрөн киирэн барар. О, хайбур мырдаах киинэни Москваҕа тохтаабыт деген. Оттон таас тумус буолла ханнык литературнай премия аан бастаан хас сыллаахха тохтаан дьон уонна аты иһирдьэ били дьон болҕомтото эмиэ ылар буол. Биһиэхэ бутах буолла. Таас тумус наһаа удачливай, наһаа ситиһиилээх айымньы. Мин ол суруйан баран онтон нууччалыы тылбаастатан бараммын ким нууччалыы тылбааһын аан бастакыттан табыллыым диэн ким Анна Дмитриевна Дмитриева диэн тылбаастаабыта. Кими ол Айтымаатап тылбаасчыта. Ол иһин кини дружба народов таккар ол саҕана наһаа престижнэй. Онтон Айтымаатап ол кэмҥэ туох иностранная литература диэҥҥэ главный редакторлар ананар. Айтымаатап. Ол туох ис хоһооннооҕуй? Ол сурунаал буоллаҕына онно таххыбыт биир тылынан буолбатах отучча тыл аан дойду отучча тылынан тэрис тэҥҥэ тылбаас биир сурунаал английскайдыы, немецкайдыы, французскайдыы, кытайдыы, японскайдыы барытыгар. Онон ити таас тумус айымньы аан бастакыттан наһаа табыллыбыт. Обречен на успех дэнэр Онтон аны бу бу Люба итини таба тайанан ити баар диити. Онон иһиттэн ити бэйэтэ айымньы бэйэтин дьылҕалаах буолар туспа. Туох этэй? Алжир. Аа, аны ол кэнниттэн Алжир международнай премия биэрэллэр. 76 аллаахха. Эһиги ийэлэргэ табыллан да хорох да саҥа төрөөнөрөллөр. Ону учууталлар хаҥардыы бүтэр. Күн балаана онно саҥа манна эдэр учуутал буолар. Онон айымньы бэйэтэ тустунан Оны кэмигэр өйдөнүллэр диэн ол онно да. Ол да өйдөнүлбэккэ билэ дылы. Араҕаны диэнилэр бахтар буолабыт Кэлин өйдөнүллүбүт диэн. Оннук буолла. Оннуттан холобура литература тэҥниэхтин сөп Хемингуэй кимитий Старик и море холобура тэҥҥэ туран айымньыбыт да. Оннук ону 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 хатаан уһунар дьон ана сахалар эрэ. Старик море ким уһулбутай? Уһулбуттара, уһулбуттара, ол. Билигин уһулаайын дьоннор манна бээ улаатар олох охсубаппын. Ыйытылааҕай олор. Чөрүкүн Вика. Любовь Борисова, эһи ити режиссер быһыытынан ханна булбуккутуй? Ханнык миэстэҕэ, ханнык улууска булбуккутуй? Ити киинэни. Ханнык улууска устубуккутуй? Ханнык киинэни? Ото ити киинэни. Улуус улуус диэн хаамый аны өрүһү картаны көрдөххүнэ үөһэ таххан баран муораҕа киттиһэрди. Ол сирэ Улуус улуус диэн. Онтон арый картаҕа уҥа диэки бардаххына кып-кыра маннык впадина бар бухта. Ол Найба диэн кып-кыра бүһүнэ. Билигин онно форма булларбат да. Үчүгэй баҕайы сир. Ол муора бухтата бухта диэн буолата. Залив. Хараулахский залив диэн. Маннык буол, маннык карман курдук. Ол иһин уута хеккилэ курдук. Онтон ол оҕолор хара таастар бааллар. Скалы. Чайкалары, чайка муора күндэрэ бар. Ол маннык хайыр халаан турар курдук. Ол тугу дэриэбинэни. Ол бухта иһин. Ол таһан туораатылар эрэ открытое море ол. Уурга ол түһэр. Онтон ол киэр эрэ кэккилэ буолан хаалар. Морской порт Найба диэн буолар. Онно памятник турар. Ити туга диэн биһиги кими ити сымыдылаары оҕолооххо барбыт икки көстөөһүннэ. Киирдибит туох да наһаа үчүгэй үчүгэй баатык киирдибит. Биир киһибит туран баартан нөҥүө өттүгэр туох нөҥүө өттүгэр баран Икки локканы барда. Отоннуга Моруоскалыыбын диэн барда. Дьэ биһиги инньэ көрүлээн-көрүлээн уһулуннубут. Онтон бардыбыт дии. Һоо, манна биһиэхэ миэхэ буурха хатаан мотуорбунан эмэххэ көрсүө. Дьэ ол биир мотуорунан кэлэн анчанан ааллыбыт уһун түүнү уһуннубут. Ити Онон ити бу буухтайга олох уу чуумпу, ол буухтан өҥөтө таҕыстаххына муора все моот киһи Олор долгун диэн ол сүрдээх муораҕа уонна бу өрүскэ даҕаны сүрдээх бэйэни киирбэккэ тахсыбакка барда. Онон ити ол буухта ол тугу дьал билэннэр билигин онно бу саха сиригэр дьахайда улахан пуорт тутаары тураллар. Бу сирила хаалбакка Сиргэ олар. Мен Степан Дмитриевичка ыйытылаахпыт. Артыыс буолар төһө хайдах эбитий уонна олоххутугар төһө улахан оруолу оонньоотуй? Бу манна элбэх дьон курдук туох да үөрэҕим суох киһи баара буола эрдэ кылаас үөрэхтээхпин ахсыс кылаас курсун барбытым онон бүттүм. Тракторист идэлээхпин үөрэҕим бүтэрбэтэҕим. Аармыйаҕа аҕалбытым. Онтон кэлэн суоппар курсун бүтэрэн дьэ бу пенсия тахсыахпар диэри суоппардаан оннук. Дьэ ол билбэппин оттон биир интириэһинэйи боруоста маннык өйдүүбүн. Ийэм аахха чүөчэлэр кэлэллэр. Дьэ ийэм иистэнньэҥ этэ. Тугу даҕаны тииҥи да тигэр, таҥаһы да тигэр. Онно кэлэн олороннор дьэ чүөчэлэр кэпсэтэллэр. Онно истэҕин. Дьэ ол чүөчэ маннык сиэтэ тигирбит сиэтэ оо дьэ тутта тутта Мин саахарбын кыһылгырым олоробун онно да. Наһаа үчүгэйдик ол сесия чүөчэ хайдах туттарын билэр буолар. Оруобун хоҕордо тутта тутта дьикан дьэ Дьэ баар, оттон тугу эрэ хаалтабыга билбэппин. 8-9 саастаахпыттан ол чабырҕа эҥин ааҕан отто оскуолаҕа хаһан баҕар оҕолору барабын онно куһаҕан гына аахтараллар дуо? Оҕурдук аахтарын сыанаҕа таһаарбыттарыттан күн бүгүнүгэр диэри сыанаттан түһэр иликпин буойда. Оҕурдук ол артыыс буола дьэ билбэппин, оттон бу миигин Пьесаҕа мин дьэ бу хойут оонньоотум, 85 сыллартан оонньоотум. Ол иннигэр наан Ульяна өйдүүбүтүм. Онтон ити күөлэйбин сибээскэтин ыган бараммын пьесаҕа тоҕоммут кыһан ааҕан ыйдабын. Онон бу мин баҕар айылҕам ыйааҕым оннуга буолуо. Мин ханна эрэ ол Бүлүү түгэх сиригэр Хаҕын диэн Эдигээн быыһа дойдуга олорор киһи бу дьолбор бу хаамыттан сахалар үөскээбит сирдэригэр бу Хаҥалас улууһугар кэлэн дьэ бу бэйэтин оттон көрдөрдөҕүм оттон ол маннаттан итигирдикчэ бары билэҕит. Оннуттан миигин Бу киинэҕэ маҥнай ылбыккын аҕабынан бу Прокопий Романовы ааттыыбын аҕам бу. Оттон туран икки киинэ уһулбут, үс киинэ уһулбут ийэм олорор. Дьэ, кинилэргэ оттон мин махталым диэн туох да ол артыыс үөрэх буолла. Ити аан дойдуну аймаабыппын туһалахта бэйэм даҕаныттан Этэрим буоллар улуустаах кыах этим. Кырдьа ааламмын. Шанхайга тиийэн. Шанхайга тиийэн. Кытайдар тыылларын кытта бар. Онон бу Николай Алексеевич бу үчүгэй айымньыны хоруйан бэйэтэ доҕуруон диэн. Ону туран ол Москваҕа тиийэн тыһыынчаттан тахса киһи көрөр бу тугар Октябрь диэн кинотеатрыгар иккиһин тиийбиппэр оо оҕонньор кэлтэн үөрэллэр Аныаха наһаа Былырыын кэлбит оҕонньор быйыл эмиэ кэлбит. Наһаа үчүгэй олох Дьэ уонна олох ол киинэбит бүппүтүн кэннэ уу дьон оҕо туран ытыстарын олох киһи эппикин баттаҕа туран олох туох баарын барытын көтүөх курдук буолбут. Дьэ ити баар ол искусствоҕа дьоннор билэллэрэ буолуо дьэ миэхэ оннук онтон көрбүтүм олох биир кырдьаҕас мах-маҕа таҥастаах маҕа олох улахан болдуон тута хараҕым туһанта оҕонньор кэлэн олох кууһа сылдьа олох Анатолий Ким диэн аан дойдуга саамай улуу суруйааччыларыттан биирдэстэрэ. Дьэ кэлэн уолун ханна баарый диэн уол баар оттон кыыһым ханна баар ол тураллар дьоннорбун нууччалар олор толуйанна тураллар төннөн оҕонньоттон быыһана аны туран таһаарбаттар бу олох тардыалаһар Онон Билигин өссө эдэрдэргит мин 71 саастаахпар киин артыыс буолан Саастаахпар аан дойдуну аймаабытым. Ана бу Николай Алексеевич тугар туран киинэтигэр туран Лос-Анджелеска туран лучший актер диэн Нууччалар биэрбэтэхтэрэ, конечно. Сахаларын биэрбиттэрэ, саха киининэн фестиваль, алтыс фестивалыгар биэрбиттэр Пантелиҥҥа саҕана Уонна ол Лос-Анджелеска дьоҕо лучший актер. Сичкой буолта буоллахтаах. Итиннэ эдэрим буоллахтаах улуусаатына тохтохон. Дьарааһын баһылайдыын биир дойдулаах буоллахха дии, чугас-чугас. Дьарааһын баһылай, дьарааһын дьарааһынныын биһигэттэн иккиибин Ханна? Кини балаҕаччыга үөрэммитэ, онтон үөрэҕин бүтэрэн Эмиэ сол куһаҕан сырайдаах, дьабарбыйаманнай киин китэпсэн кээспит курдук уонна хас эмэ государственный оҕолорунаа. Аны киһим туран ардьахха ырыаһыт этэ. Ол ити Москваҕа тиийэн баран нөҥүө үөр кэллэ биһиги онно туран алтыс бэстибээлгэ кэлээри бэлэмнээх О, дьааһын кэлбит Хадьыр баран киһи Олана адета гаспит. Тинньэҥ Онон дьарааһын ол хаарыан ырыаһын ол ити эн өссө үчүгэй буоллаах Гос билиҥҥи олоругар мэтээл суох Билигин миигин көрүстээт, вот билигин халыҥ буолаттар Халыҥ Эмиэ үчүгэй баҕар Дорогунан Ньукулай буолаттар. Дьокуускай ким бар? Михаил Скрябин. Улахан артык билэр. Тугун ылбыппыт, маннык актив туох буолбута, киинэҕэ буолбута. Киинэҕэ ким Степан Аатырыник, уота ким баар артыыс. Аагаҕа оонньообут. Апросимов. Апросимов. Онтон олох звездалары тугаһаан билбэттэр оһоҕода. Олох атырыхтаахтар наады, ол Михаилы кытта өссө таһыччы туруохтаахтар буоллаҕа дии. Михаил буоллаҕына туох буоллаҕа дии. Бастакы за рубежом таххыбыт артыыспыт ханныкка туолбутай? Ханнык киинэ кирбитэй? Брус 200 Ол бастакы тохтаабыта. Уонна тугун китиме диэн буоллаҕына кимин Эдуард Новиков бастакы артыыһа Михаилы. Ото бу кэлэ. Ким арты барды куор барды тохтаабата билэр барды. Уонна тоҕо биһигиттэ ити биһигини эһиэхтэн ол ким Адамов Владимир Тахсыбыта Ньурба театрыгар ити орну үлэлээн эмиэ сиэркэни бүтэрбитэ ити онон ити улахан талааннаах нэһилиэк. Дигинэн көрдөххүнэ биир киһини аҕаллыҥ даҕаны оонньоон киирэн бараллар. Ол Александр Яковлевна билэ Кини кэлэн кулууппутун үөһэ тардан отличник буолар. Уопсайынан истикпитэ үөһэ дьахай махталлаахпыт. Уонна ол алтын оҕолоро ол Ирага артыыспыт этэ олохтоммох майгынна Бу биһиги тек туоха маннык ыптарастепеннэрдик ыһыҥнаммыта алҕаска бу көрөн бу көрөн миннато Атын киинэ экипаж диэн баар хайдах да тохтуур утарар кыаҕым суох. Хараҕа сүбэбилэ. Бэйэ бұл бастакы улахан атыргы ким болла? Кэрээки мишени барай бүгүп батта. Азыркокко оонньоон ол киинэни эпикла атыргыттаны наһаа күүстээх экипаж боланнар кинини уһуннук уһулбаттар. Били главный геройдары тохтаан кэһэ. Затмигна кэҥэ. Ханнык кино? Ханнык кино? Журавли на тиийбэни манна худубута. Кимиэхэ хотун Журавли на тиийбэни манна худубута. Туохха онон оҕолор дьэ ол артист буолар диэн оттон баҕарар буоллаххытына сиэпкин да баар билигин бэйэбит үөрэтэр туохпут наһаа үчүгэй ити хайда артыыстар бөҕө таҕыстылар холбуу хапсабын итинини кытта оонньообут уол даҕаны баанньа уонна Билигин Саха театра барыта ити бу сахалар үөрэппит оҕолор үгүстэрэ. Онон артыыс буолуохтан баар буоллахына дорога көрүүтэ кытаатар. Оттон биллэн турар искусствоны саха бу тугун литературатын бу сахалыы саҥардарга оттон бу эдэр ыччаттар эһиги буо билигин да саҥа айымньылары да туруоруохпут диэн онон кытаатар Тымныктыгар тахан дерзайте Сен үчүгэй баҕайы үөрэниҥ, үөрэххитин ситиһиҥ, дьоллоох буолуҥ, соргулаах буолуҥ. Зато Александры вопросы бериңер, хотя бы Александр Александрович хайдах Атын буолбута. Атын буолбута диэн туох. Оҕо сааһыҥ иһин туһунан ол биһиги билбэппит ээ. Геройун кытта геройгун кытта бэйэм маннык биир туоха өрүттэри булбутун да Бэйэҕин кытта. Туорууга киирээҥ диэн да. Ол эн бэйэҥ уонна геройун туох уопсайдаах сатыы диэн. Туох майгыннаһы өйдөөх. Мен бу диннен беристиге баттон турбу. Билбэтим онно режиссер хайда этэринэн ону истэххэ манты шоу буолуха. Аны күндү тылы миэхэ урулла сылдьар снято дедим. Снято буолла да уже хуу хата-хата. Ол бастаан буолуу элбэх буолар бастаан киирэргэ. Онтон уже бу режиссертан наһаа тутулуктаах Икки режиссер баар уонна оператордар. Ити Аманатов уонна бу режиссер, иккис режиссер диэн бар. Эмиэ били көмөлөһөөччүтэ, көмөлөһөөччүтэ. Наһаа үчүгэй быһааран олох. Киһи өйдөөбөт да киһи быһааран, өй быһааран наһаа үчүгэй оонньуур. Киһи чэпчэкитик буолар. Наһаа оннук оруолга киирээһин диэн улахан буолата. Хайдах мантан маннык оонньуу оннук оонньуу. Оттон төрөтө өйдөөбөтөхпүнэ туспа гынан установка Уонна туох Саха фильм компания туох ауратан эппит бары үлэһит баалар бары ким даҕаны ньиэрбэнэйдии хайыы илдьибэт наһаа бэйэ-бэйэлэригэр өйөсүһэллэр көмөлөсүһэллэр өйдөөбөтөхтөрүн курдук сразу быһаарсаллар Онно Михаил элбэх киһилээх 300 киһи Онно партия баар Оттон биир главный туохтар иккибит артыыстар. Ити Литовец бар, уонна ким Дариус, уонна мин. Ону биһиги туох күрүн диэн Балаакка барыта, кровать барыта, Онно да хикки түгэрдэ. Кофе балалар туохтууллар. Тоҕо саҥа наһаа шурааллаах туохата. Минник буолуон ханаабатаҕа. Бастаан билигин ыҥыралларыгар туоҕу ханаабыта. Режиссердары наар хаһыытыы наар хаһыытыы дьонно мимо режиссердары. Маны кыырымтай баайы тиэхэллэр. Бүтэн хаалбытыҥ буолар. Сэрэнэр буолла, били тугуй тугуй диэ. Вот диэтери кэпсэтэллэр буолла. Бара буолла, баккын күдэн бар Диэбитигэр кэпсэтэрбитигэр хандаан Тихоном кэргэнэ мин киинэ устаарыгыналлар ылбатаан туохтара кэтийбит бу маны устаарынаннар диэн кэпсэтэ Сүйэн Туохтаан добро биэрэн Александр Александровичка вопростаахпын. Эти улуу киинэҕитигэр дьиҥнээхтии көҥүлүүбүт уонна кутталлаах Бу иннэ буоллаҕына көмүүтүн көмүүтүн буоллаҕына дьиҥнээх бытах этэ. Итиннэ буоллаҕына туох туох ритуал баара тутуллубута. Иннэ эмиэ специальный ритуал баар эбит. Сиэр-туом. Киһи мээнэ иннэ доҕонньуолар. Таһаарайархан ити туох коробка ыытабыт. Дьэ таһан Барта хабыс хараҥа чуумпу айа уонна танаан Ама олоҕом бүттэҕинэ оннук хатабын. Япония оннук гыналлар Олох бүттэҕинэ маннык хатарын хатарын Барта чуумпу айа уонна хоох Барта хаҥырабын да хайаҕын чуумпуга аатар буолаан киһини баттыыр сиэркэ Бириэмэ бытаана аҕала. Түүн устабыт. Мына иргирин баар, бэйэни киир, хороҕон туса билэппэттэр оҕо Аны ыраазы итталыма. Хоруопканы тыла хайыы тыллаһан Эпиэлэһэн миэ баҕа киһи маны төһө түүтү аттыстыаҕай диэн эмиэ толкуйдугун. Ол быыһыгар аны ол көмүллүөхтээх, туохтаах, ылына сытыахтаах. Тоҕо сен билбэтэрбин даҕаны ол туйһин онон манан үндүүн ол бу таҥара диэбин игер отык Икки хоруоптаах. Биирин ити таһырдьа Ону дубльлаабыттар көмөллөрүгэр. Көмөллөрүгэр да. Онно билигин таһааран баран. Я тебе вам браво, бэйэ такыстаттын. А так бэйэм хаамай куттаммытым диэн, а? Киинэ тахсааһыныгар. Ити премьераҕа киһи долгуйар эбит, а? Мин бу дьоннор туохтарын Дьон ылыныа дьон ылыныа туһук диэн хаамай токутаҕа. Баран мин хайдары куһаҕан оонньоотуллахпына хайдары мин эмиэ подведение саха фильмин. Онтон киһи наһаа куттанар. Николай Алексеевич бара көрбүппүт дии. Кэлин холуннары кэсэр. А, ким Степан Никитич был лучший актер Лос-Анджелес, да? Аны билигин Александр Александрович ханнык лучший ханнык дойдуга билиҥҥэ хабый. Туохха исторический исторический фестиваль исторических фильмов телевидения буолла. Онно Онно биэрбиттэрэ лучшая мужская роль буолбута. Онно туохха барайдым? Ырааппыта Башкирияҕа. Башкирия эмиэ оҕотохпор сылдьыбытым. Онно бара сылдьан эмиэ лучшая мужская роль министринэн буолбуттара. Союз кинематографистов Ол онно үчүгэй перионнаабыттара олох ити башкирдар сахаларын кытта наһаа мастааллар эбит. Родные люди. Онно олох туохтуур дьоннор ыйыталаһа хайыы хайдах наһаа үчүгэйдик көрсүбүттэрэ. Ити Твергэ эмиэ наһаа үчүгэйдик көрсүбүттэрэ. Онтон зимнийгэ хаамай бастаан Москваҕа таххайбат, Дьамантан тахбатах киһи таастаабыт. Онно да сылдьыбатах. Москваҕа дьыбатах киһи Москваҕа Москва ю малын таастыбыт. Онно ким Сардаана Савина бассыбыта, Шадрин Шадрина бассыбыттара онно. Онно хаҥа тахсааһыны барыта оһолу Иччэ киһиэхэ фестиваль на фестиваль диэн Билсибитэ. Олох бына югаттан Үсүгүн саҕана. Bundan türden kaldı. Буолуон сөп буолду. Онтон ити Башкирия бараннар специально туохтарда көрсөр. Оны көрсөр тураллар. Отun Лондонда туох бутун оһохту. Туох номинация. А? Лучший артист одна. Ол кэлин Лондонга. лучший оператор, онно лучший сценарий. Онно? Лучший артист просто. Лучший мужская роль бу Лондон киһитэ. Ким да ол арыйба буолбут. Лондон киһитэ. Первый канал, да? Ну, я, и я бараммын, төһөнө ноҕун, төһөнө кириитикэлии бары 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 буортан мөмкин киинэ Оннук толкуйа ити организатордар кэллэр Кыргыз да гордон болдун. Организатордар кэлэр наһабыттанмас, гордон иһин көбүт, онно күллээбит Кини оннук нэмээнэ хымнаабат эбит киинэлэри. Дьонтон арыы хуу диэтилэр. Онтон аҕалан олохтулар, киллэртэн уонна дьэ кэпсээн киирэн барбыт. Наһаа харахтар Это режиссертан ыйпыттар миэхэ икки боппуруоһу Онно онно улаханнык аны килиитикэлээһиннэрэ диэн тоҕо наһаа үчүгэй киинэний диэн. Тоҕо наһаа үчүгэйдик уһулдубут бу киинэни. Килиитикэ оннук эрэ килиитикэ улахан туоһу да Слишком красивый кино. Биир ула сахалар критика диэни була биир туохтаах. Критикэлиэхтээх улата куһаҕанын булахатыахтаах диэн. Оҕо күйбүт турарын тааттаҕа туорун умуллаан билэн көрдөрбүппүт. Ол би би дьахтар туран сыыр уонна наһаа үчүгэй Ол гынан баран критикалист буоллаҕым, ити үтүлүгэ сыыһа Үтүлүгэ сыыһа быһыылаах. Үтүлүгэ Наһаа баай дии. Өтү бere мен хабар О, үтүө батты сетэ. Дьадаҥы киһи ханна тус тохтаныай. Театр киэҥи Театр реквизиты. Ото хороҕо бэйэ фирма алпааттар ахам диэннэрэ. Уонна туох аатырбыт Кэлиим Степан. Степан били ким диэн этэй? Кэтэх туга. Арын хаппа. Онно кэтэһэн кутуга ол ата энергиялаах дэттэр маннык. Ону бу Нөмүгү былыр-былыргаттан туохтаах туспа тыыннаах ол киинэ эрэ буолбакка суруйааччылар туохтар мээнэ бэйэлэрэ билбэт Дьэ, Наум Васильевич кэллэ онон тылы биэрэбит. Алексеевич Ойорто оскуолатын үөрэнээччилэрэ. Бүгүн бу Ойорто оскуолатын үөрэнээччилэригэр мин эһиэхэ туһаайан диэмэтэ. Эһээм дьоллоох дьон буолуоҕа. Бу курдук норуот суруйааччыта бэйэтинэн кэлэн төрөөбүт ийэ тылбыт нэдиэлэтигэр бу Ойорто оскуолатыгар саха тыла бу Нөмүгү нэһилиэгэ былыр былыргаттан сахалар түбүлээн олорор олорбут уонна олорор сирбит. Онтон сахалыы тыын, саха тыла үтүө уохтаах диэн биһиги олохтоох дьаһалта эмиэ оскуоланы кытта ыкса үлэлииргэ сөбүлэҥ түһэрсибиппит. Детсад, оскуола, култуура, дьаһалта уонна инникитигэр күүскэ үлэ ыытыахпыт диэн биллэрэбит. Оннуттан бу бүгүн түгэнинэн туһанаммыт Биһиги биһиэхэ бу орто оскуолатыгар бэйэтин үлэлээн манна ыһыахха уксаллаах кэлэн дибини ыһыахха кэлэн манна үөрэнээччилэри кэлэн үөрүү-көтүү бөҕөлөр итин ата искэрээн Наталья Егоровналаах биһиги учууталбыт диэн киэн билэбит. Оннуттан Николай Алексеевич бу айымньыта Ньургуйар үлэлии кэмиттэн хаалламмыта буолуо диэн туспатын буолуо. Онон кини бу хойутаан да буоллар 75 сааһынан биһиги бу олохтоох дьаһалтата Үрдүккэ төлөҥүгэр Махтанабыт бу курдук саха суруйааччылара утумнара халҕаабакка эдэр көлүөнэ ыччаттар эмиэ буруйа саха тыла хайда турдун диэн баҕарабын. Уонна оттон бу бэлиэ күнүнэн, бэлиэ тыл күнүнэн уонна бу ааскын булбут үбүлүөйдээх күҥҥүнэн бу Нөмүгү дьаһалтатын хаамыы улахан санааҕа Нөмүгү нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕун санааҕа Бары Катанов Рудена итте айар үлэҕэ айымньылары таһааран уһуйан эдэр ыччаттары таһаара турун диэбит тылбаҕарабын. Тыл диэн оттон аха норуоттан норуот баайа буолар. Норуот баайа онон мин бу баҕаабыт буолар бүтүн Онон ыччаттарга бу түгэн эһиэхэ бэлиэ күн хааллын. Өйдөөн көрүөн бу маннык курдук тыыннаах суруйааччы бу биһиэхэ нэһилиэкпитигэр кэлэн киһи тыл нэһилиэкпит бочуоттаах олохтоох оҕобута диэн ханыы диэбитин баҕарабын. Биһиги туттабыт Бочуоттаах бэйэтиттэн ааҕынабыт куруук бочуоттаах бэлиэтин олохтоох киһиэхэ. Салааттарын диэбиккин ким жарааһы бочуоттай болбута туох киде диитары. Онна харыстаал, он диэбилибинэ. Яда хагаластар болдур. Мен тоҕо бана хагаластар утара хагара бэйэ хагаластар кирде. Онна Никита Гришмет ханыбыт киниэхэ үбүлээгэр Ким уохана ыраахтаҕа диэри. Саппыттара хотённайы. Оны китият бар таа келетилер. Э олан доҕоттору да ууран иһэр. Оталан нөмүгү ла бана ньүнэн кэсте. Дьону бары кэлэ кэлэнэр көр тукар бол. Яра кем туттар баны күллэр. А нөмүгү кэлэ Бары кэлэн туох таагы туох ойуулаахы я деп көр тукар бололлар. Били улахан киһи буолла. Элбэх үбүлүөйгэ элбэҕэ да. Ол гынан баран оннук бэйэтэ ис-иһиттэн туохтаах баар буолар дии. Михаил Кириллович Николаев эмиэ элбэх наҕараадалаах буолла бытта. Ол гынан баран кини хаамый кенчинтарым Кулаковскай диэн эриэбитэ бытта. Элбик диибин, мин билэбин ааар диэбитим. Ону бу бары бииргэ Кулаковскай премиятын лауреаттар буолан турабыт. Туохха тойон кылга. Мен ону наһаа астынабын. Тоҕо диэхэ, били үөрэнээччилэргин кытта тугу кытта бииргэ ыларым диэн тыл олох онно туох тэҥнээх наада диэбит кыасылы. Онон өссө да билэҕин Бары даҕаны үбүттары саатыбыттар. Күөсү биирдэ толору. Мин биир эрэ өйдөбүл аҕабын. 75 сыллаахха Кыайыы хас сыла буолла? 30 сыла да? Онно учууталлары биһигини 30 сыла. 75 сыллаахха. 30 сыла буолла. Буола илик онно муустар бүтэһигэр эрдэ баҕайы кэлбит саас быһыылаах этэ. Хаар быһа сиэһэн эрэр саҥа. Онно ветеран оҕонньортон ахтыыллым мин уонна туох быыһынан күрүө быыһынан Отон саҥа киһитэ таххарбат күлэ быынан кыбылла-кыбылла. Ол таххан иһэн тугу көрдүм? Кырыһы. Күөх батыгыраан эрэр кырыһы. Онно онно бүтүннүү олох туора дыр гына түстэ уонна Нуоралдьыма чараҥа диэн ол онно ол түгэҥҥэ. Бүтүннүүтэ олох Чаҕылыс кэлэн түстэ. Ити 75 сыллаахха апрельга. Ити ханан олорор оҕонньоро тэйдиэ. Ленин улуса хаан диэ, маны хонтуора диир Хонтуора кэнниттэн хаас диэки иккис дуу, үһүс дуу хаайба. Онно ветеран оҕонньор олорбут. Кими? Михайлов. Билип? Михайлов Хонтуора кэнниттэн. Хонтуора кэнниттэн үһүс үһүс туох дьиэ. Улус хаҥас Манна уулусса хаан диэн уулусса. Манна хаҥас диэки үһүс уһаайба быһыылаах. Үһүс туу төрдүс уһаайба. Анараа өттө уулусса Анисимов буолуо. Анисимов. О, Ким или Михайлов? Ити түгэни биир бүппүт ыраатта хайда болдубутун мекке тахай барка Бу Киһи буолбут сирэ буоллаҕа дии, үтэн биэрбит дойду, бу дойдуттан сиринэн киһи буолан таҕыстаҕым дии. Уонна мин убайым эмиэ килиитэ суох. киһи манна кэлэн Арассыыйа үтүөлээх учуутала буолар. Олоҕун түмүктээбитэ, профессор буолан кандидат наук кандидат наук профессор буолан олоҕун үлэтин түмүктээбитэ. Уонна кини 4-5 көрүҥҥэ СССРга СССРга оҕолорун оҕолоро иккис үһүс миэстэни ылбыттара овощеводствоҕа уонна элбэхтэрэх сир киириитигэр ити айылҕа үөрэҕэр оннук оннук буола онон кини сразу Россия заслуженный учитель буолбута. 45 сыллаах уонна Николай Николаев Иннокентьев диэн норуотта худуоһунньугун билээппатта. Кини буолла манна серия уруһуйдук ветераннарбытын. Онно норуотта худуоһунньук буолбута. Бэйэм ыҥырыахпын кэбиһиэхпин. Сетинде гынан улахан махтал уонна конечно хайдах умнуомуй мин мин олоҕум биир чаҕылхай түгэнэ ааспыт сирин. Бүгүн кэллэ, онон биһиэхэ бүгүн олох наһаа үчүгэй умнуллубат уонна сэргэх кэпсэтии буолла. Онон биһиги дьоммутугар Николай Алексеевичка, Любовь Пантелеймоновна эһиги айар суолгут аартыга арылла турдун диэн санаабыккыт барыта хатаннын, баҕарбыккыт барҕардын, барыта санаа хоту этэҥҥэ буоллун диэн алгыспытын этэбит.